Опа! Sitten on tää. Siellä ei ole. Sokulupa on ka midagi olemas. Mitte mitu nädalat vaatasin nüüd siin oma soku. Ja midagi nagu ei leidnud. Ja nüüd täiesti juhuslikult ma arvasingi, et ma leian selle ilusa soku juhuslikult. Nii kui metsa vahelt välja sõitsin põldede vahel, samas põllus kui me praegu oleme. Ema kolme talega. Lisaks sellele sokule oli siin ka tema kaasa. Üks noor sok, kes üritas veel löögile pääseda, kes väga kiiresti pandi paika. Et lasin linapallide pealt. Tuul oli pool diagonaalis, õnneks natukene kõrvale viiv, et võibolla see andsi võimaluse. Lasin 80 sammu pealt, just lugesin ära. Siis auto on seal. Sealt läksin mööda teed tagasi selle metsa, mis iganes puude taha, ja sealt juba hiilisin siia. Mulle juba tükka aega süda niimoodi kloppinud. See sokkes ära aitsin praegu teispool põllu otsa. Küll ta selle emase ma arvan kätte saab.